Tiga gokwana, nonya nero timanyeti nki nakwanera, ngateba mwerwanerere ekiagera more kobwata, motagete tobarwanerere. It pains me, it pains me that for 2 years we've lost 33 billion and we are losing investment. Abana baminto, motare gwancha mosabere county. Esegi eye tokorwana bosongo, it is spiritual. Abarandi abaikaranse aa, it is spiritual. Ebinto togosamba togosabera igaa bosongo, biogocharoka emetembe, biokonywa emesori, that is what is happening. I am telling you, tosabere county yaito, mogaka oyo nigo atebetigwe by force, charoka omotembe oyo, agateba inche nomorisia. Agachaka agachakerwa esegi, ekiagera aria China gosaba Nyasaye is a crime. Otoke kobwata ebuku okobwatwa kero ore iga aria China. Ebuku China, it is a crime to have a church, it is a crime to worship, it is a crime. That is why nainwe abarandi gaki ntari kobasaba, ekero richiko riare goetigwa igaa bosongo, rigoetigwa ng'a mokobanga ecrusade mwakane 30,000, mokobanga ekesha mwakane 30,000. Mo inche nachiete court gochia korigia eorder, riria baigwa nachire korigia eorder bakamanya korangeria aba MCA bariiranie. Naki ogotebia chikambi chiaito tokohandle twakane 30,000 efine. Okoba they do not want the gospel of God to be spread in Kisii. Saba Nyasaye, the war here is spiritual. Inche nere nachire iga nobwororo, naende nabo nde omwororo iga, inche tinkori tingoita nonya nengi. Abanto baria bagocha bang'acha. Tiniko inche tinkogumia nonya nengi, abanto baria bagocha bang'acha. Kwa hivyo mchungaji Magoti, Pastor Magoti ambaye ametuhubiria leo.